El sol se hundía en el Mediterráneo como una herida abierta, tiñendo la playa de arrabasada de un rojo furioso que me recordaba la sangre que no había derramado, pero que había deseado tanto. Julián estaba allí, de espaldas a mí, con el viento salado azotando su camisa blanca hasta hacerla translúcida, revelando las cicatrices invisibles que yo mismo le había grabado en el alma durante años de odio ciego. «Mario, ¿por qué has venido?», murmuró sin volverse, su voz un eco roto de las noches en que lo maldecía en silencio, y en ese instante, supe que el destino era un sádico que nos había unido para destrozarnos o salvamos. «Me llamo Mario, y si me hubieras preguntado hace 5 años, te habría dicho que Julián era el demonio encarnado en la piel de un chico de ojos verdes y sonrisa torcida. Lo conocí en la Universidad Complutense de Madrid, en esas aulas polvorientas donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con el aroma de libros viejos y sueños rotos. Yo era el típico estudiante de filología hispánica, un andaluz perdido en la capital, con el acento del sur que me hacía sonar como un forastero en mi propia tierra. Julián, en cambio, era el hijo pródigo de Tarragona, un catalán con raíces romanas que presumía de sus veranos en la Costa Dorada y de un padre que dirigía una bodega familiar en el Priorat. Desde el primer día, nos odiamos. O al menos, yo lo odié a él con una ferocidad que no entendía del todo. Era septiembre de 2018, y la clase de literatura medieval era un campo de batalla disfrazado de seminario. El profesor, un viejo cascarrabias con bigote de mosquetero, nos había asignado parejas para un proyecto sobre el Cantar de Miocid. Por un capricho del azar, o del diablo, como yo lo veía entonces, me tocó con Julián. Él llegó tarde, con esa arrogancia de quien sabe que el mundo le debe algo, y se sentó a mi lado como si fuéramos amigos de toda la vida. «Hola, soy Julián». «¿Andaluz?». «¡Qué exotismo!», dijo, con una ceja arqueada y una sonrisa que me erizó la piel. Respondí con un gruñido, y así empezó todo. Los días siguientes fueron un infierno. Julián era brillante, eso no se le podía negar, desgranaba los versos del poema del Cid con una pasión que hacía que el aula se callara, pero siempre con un toque de superioridad que me sacaba de quicio. Yo, que había crecido en las calles polvorientas de Sevilla, donde el orgullo se mide en silencios y no en palabras grandilocuentes, lo veía como un niñato privilegiado que no sabía lo que era sudar por un futuro. Peleábamos por cada coma, él quería un enfoque romántico, yo uno más crudo, visceral. El Cid no era un poeta de salón, Julián. Era un guerrero que mataba por honor, no por rimas bonitas, le espeté una tarde en la biblioteca. Él se rió, una risa que resonó como un desafío. «¿Y tú eres el experto en matar, Mario? Cuéntame, ¿has matado alguna vez por algo más que orgullo herido?». Aquella frase se me clavó como una daga. No sabía por qué, pero me dolió. En casa, en mi piso compartido en Malasaña, me pasaba las noches rumiando su imagen, alto, delgado, con el cabello castaño que se le rizaba en la nuca cuando sudaba bajo el sol madrileño. Lo imaginaba riéndose de mí con sus amigos de la residencia, esos catalanes snobs que hablaban de Gaudí como si fuera su tío. Y lo peor, en mis sueños más oscuros, no era odio lo que sentía, sino algo confuso, un tirón en el estómago que me hacía despertar sudado y avergonzado. Porque yo, Mario, el chico de Sevilla que había enterrado su secreto en lo más hondo del armario, no podía permitirse sentir nada por un hombre. Menos por Julián, el enemigo. El conflicto estalló en la presentación. Habíamos redactado el informe por separado, y el mío era un alegato furioso sobre la violencia en la épica medieval, inspirado en las broncas de mi padre en las tabernas andaluzas. El de él, un ensayo pulido sobre el amor cortés, con citas de trovadores provenzales que sonaban a chorradas elitistas. En el aula, ante 30 pares de ojos, nos enzarzamos en una discusión que dejó al profesor boquiabierto. «Esto es ridículo». «El Cid no era un romántico, era un asesino justificado», grité, golpeando la mesa. Julián se levantó, pálido pero firme. «Y tú reduces todo a sangre y tripas, Mario. ¿No hay espacio para el corazón en tu mundo de machos alfa?». Sus palabras fueron un puñetazo. El aula estalló en murmullos, y yo salí hecho una furia, jurándome que nunca más hablaría con él. Pero el destino, ese cabrón con sombrero de torero, tenía otros planes. Semanas después, en una fiesta de la facultad en un bar de Huertas, lo vi besando a una chica. No era nada raro, Julián era el típico galán que coleccionaba conquistas, pero algo en mí se rompió. Me emborraché con sangría barata y acabé vomitando en un callejón, mientras él pasaba por allí y me tendía una mano.
Venga, andaluz, no dramatices. Lo aparté de un empujón. No necesito tu lástima, catalán de mierda. Aquella noche, en la penumbra del bar, vi en sus ojos algo que no era burla, era curiosidad, quizás incluso preocupación. Pero yo lo interpreté como piedad, y el odio se enraizó más profundo. Los meses siguientes fueron una guerra fría. En las clases, nos ignorábamos, en los pasillos, intercambios de miradas que quemaban como el sol de agosto. Yo me refugié en mis amigos, un grupo de andaluces y madrileños que fumábamos porros en el Retiro y hablábamos de fútbol y chicas para olvidar lo que realmente nos rondaba la cabeza. Pero Julián. Julián era un enigma. Lo veía en las manifestaciones del 8M, gritando por los derechos de las mujeres con una pasión que me desarmaba, o en las noches de jazz en el Café Central, solo con un whisky en la mano, mirando al vacío. Una vez, lo pillé saliendo de un taller de escritura queer en la Complutense, y el pánico me invadió. ¿Era gay? ¿O solo un aliado hipócrita? No pregunté. En cambio, empecé a esparcir rumores sutiles. Julián es un facha disfrazado de progresista. Nada grave, pero suficiente para que sus amigos lo miraran de reojo. El punto de no retorno llegó en primavera. El profesor nos obligó a colaborar en un evento cultural, una lectura poética sobre el exilio en la literatura española. Tarragona, su ciudad natal, era el tema, y él insistió en que yo lo acompañara a un viaje de investigación. Es por la nota, Mario. No seas crío. Acepté a regañadientes, pensando que sería mi venganza, lo arrastraría por sus raíces catalanas hasta que confesara su arrogancia. Pero en el AVE hacia Barcelona, con el paisaje de olivos pasando como un borrón, algo cambió. Hablamos. De verdad. Él me contó de su padre, un viñedo que se moría de filoxera, y de cómo la presión familiar lo asfixiaba. Yo, por primera vez, hablé de Sevilla, de mi madre que limpiaba casas para pagarme la carrera, y del secreto que me carcomía, las noches en que soñaba con brazos masculinos, no femeninos. Llegamos a Tarragona al atardecer, y la ciudad me golpeó como un puñetazo de nostalgia ajena. Las murallas romanas, el anfiteatro junto al mar, el aroma a paella y marisco en el Mercat Central. Julián me llevó a la playa de la Sabinosa, donde corría de niño, y por un momento, lo vi vulnerable, un chico que cargaba el peso de un linaje que no quería. Aquí es donde vengo a pensar, dijo, quitándose los zapatos y metiendo los pies en la arena. Yo lo seguí, y en ese silencio compartido, el odio se resquebrajó. Pero entonces, en un bar de la Rambla Nova, lo vi con un tipo, un abrazo demasiado largo, una mirada demasiado intensa. Mi mente lo torció todo. Julián era un depredador, un bisexual que jugaba con todos. Corrí de vuelta al hostal, jurando que lo delataría. De regreso a Madrid, el silencio entre nosotros fue ensordecedor. Él intentó hablarme, pero yo lo evité como a la peste. Los rumores crecieron, ahora decían que Julián había copiado mi trabajo, que era un mentiroso. Él no se defendió, en cambio, suspendió el curso y desapareció en verano. Yo me gradué con honores, pero vacío. El odio me había comido vivo, y en el fondo, sabía que era miedo, miedo a lo que sentía por él, miedo a ser yo mismo en un país donde el armario aún cruje bajo el peso de la tradición. Años después, en diciembre de 2025, el destino me escupió de nuevo en la cara. Había emigrado a Tarragona por un trabajo en la universidad local, huyendo de Madrid y de mis fantasmas. La ciudad me acogió con su calidez mediterránea, procesiones de Semana Santa que recordaban a Sevilla, pero con un toque catalán rebelde. Enseñaba literatura contemporánea, y una mañana, en el aula del edificio modernista, lo vi entrar. Julián, con el mismo cabello rizado, pero ahora con arrugas prematuras alrededor de los ojos y una alianza que no llevaba. Profesor invitado, anunció el decano. Mi corazón se detuvo. Lo había odiado toda la universidad. Y ahora, en España, en esta ciudad que olía a sal y vino, descubrí que era el hombre con quien me casaría. O al menos, eso creí en ese instante de pánico y anhelo. Pero las heridas no cicatrizan tan fácil. Aquel día, después de la clase, me esperó en el pasillo. Mario, dijo, su voz un susurro ronco. No has cambiado. ¿Sigues huyendo? Quise golpearlo, gritarle por los años perdidos, por el secreto que aún guardaba. En cambio,
Lo invité a un café en la plaza de la Font, donde el agua de la fuente borboteaba como lágrimas contenidas. Hablamos de todo y de nada, del priorat, de la filoxera que mató las vides de su familia, de cómo yo había publicado un libro sobre épica queer que nadie leyó. Él sonrió, pero sus ojos eran pozos de dolor. Te odié también, ¿sabes? Por hacerme sentir. ¿Visto? Demasiado visto. Esa noche, solo en mi apartamento con vistas al mar, reviví cada momento. El odio había sido una máscara para el amor, un amor torcido por el miedo y la vergüenza. Pero Tarragona, con su historia de emperadores y gladiadores, me susurraba que era hora de pelear de verdad, no contra él, sino contra mí mismo. Sin embargo, el secreto que Julián guardaba, ese que vi en el bar años atrás, estaba a punto de estallar, y con él, una traición que nos rompería antes de unirnos. Los días siguientes fueron un torbellino de clases compartidas y silencios cargados. Julián daba seminarios sobre poesía catalana del exilio, su voz resonando en el aula como un lamento antiguo, y yo me sentaba al fondo, fingiendo tomar notas mientras mi mente vagaba por los laberintos de lo que podría haber sido. Tarragona se convertía en cómplice, sus calles empedradas nos obligaban a cruzarnos en el Partal, donde los gatos maullaban como ecos de nuestras no dichas, o en el mercado del Fórum, donde comprábamos aceitunas y nos mirábamos de reojo sobre los puestos de marisco fresco. Él vivía en un piso viejo en el barrio del Serrallo, el puerto pesquero donde el olor a fritura y redes te recordaba que la vida es cruda, sin filtros. Yo, en cambio, alquilaba un estudio minimalista cerca del anfiteatro, un lugar austero que reflejaba mi alma enjaulada. Una tarde de lluvia torrencial, de esas que en Cataluña caen como venganza de los dioses, nos refugiamos en la catedral de Santa Tecla. El gótico mudéjar goteaba agua por las grietas, y el incienso nos envolvía como un velo. ¿Recuerdas el viaje aquel?, preguntó él, tocando una vidriera que representaba a San Jorge matando al dragón. Asentí, el corazón en la garganta. Pensé que eras un capullo integral. Pero en la playa. Vi algo en ti. Algo roto, como yo. Sus palabras me desarmaron. Le conté entonces mi secreto, el que había enterrado bajo capas de machismo heredado, las noches en Sevilla mirando a los toreros con ojos que no eran de admiración pura, el pánico al descubrir que mi cuerpo respondía a los chicos del gimnasio. Él escuchó en silencio, sus dedos rozando los míos accidentalmente sobre el banco de madera. Pero el roce fue eléctrico, y el miedo volvió. ¿Y tú?, le pregunté, la voz temblorosa. Julián apartó la mirada, hacia el altar donde las velas parpadeaban como mentiras. Yo. Experimenté. En Madrid, con un amigo. Pero mi familia. El viñedo, las expectativas. No puedo. Aquella confesión parcial fue un bálsamo y una daga. Empezamos a vernos fuera de la uni, cenas en la Sarsa, donde el arroz negro se cocía lento como nuestros deseos, paseos por el Mediterráneo al atardecer, donde el sol pintaba sus ojos de oro. Me besó la primera vez en la cala fonda, una cala escondida entre acantilados, con el mar rugiendo como testigo. Sus labios eran salados, urgentes, y por un momento, el mundo se redujo a eso, nosotros, dos almas perdidas en la espuma. Sin embargo, el idilio era frágil como el cristal de una botella de cava. Julián guardaba un secreto que lo carcomía, estaba prometido. No por amor, sino por deber. Su familia, arruinada por la crisis vinícola, había arreglado un matrimonio con la hija de un empresario de Barcelona, una tal Laura que olía a perfume caro y ambición. Es temporal, me juró una noche en mi cama, sus manos trazando mapas en mi piel. Hasta que el viñedo se salve. Luego, la divorció. Creí en él, o quise creer, porque el amor, ese monstruo romántico que los españoles llevamos en las venas, me cegaba. Pero las dudas crecían como maleza, llamadas a medianoche que él contestaba en susurros, ausencias inexplicables, y una foto en su móvil de él y Laura en una boda familiar, sonriendo como si fueran felices. El conflicto estalló en la fiesta de Santa Tecla, la patrona de Tarragona. La ciudad era un carnaval de diablos y castells, torres humanas que se alzaban temblorosas hacia el cielo, simbolizando la unión precaria. Julián me había prometido que iríamos juntos, disfrazados de gladiadores, un guiño irónico a nuestras batallas pasadas. Pero llegó tarde, con el aliento a vino y una marca de lápiz labial en el cuello que no era mía. «¿Reunión familiar?», murmuró, pero sus ojos lo delataban. Lo confronté allí mismo,
entre el bullicio de los diablos que bailaban al ritmo de grallas y tambores. ¿Me tomas por idiota? Estás jugando con fuego, Julián. ¿Soy tu secreto sucio mientras salvas el puto viñedo? Él palideció, el sudor perlando su frente. Mario, no lo entiendes. Laura lo sabe todo. Es un acuerdo. Pero si mi padre se entera de nosotros, nos destruirá. Aquellas palabras fueron el primer corte. Hice lo impensable, lo delaté. Anónimo, por supuesto. Un email al decano de la uni, insinuando que Julián era un hipócrita que predicaba inclusión pero vivía en el closet por conveniencia. No lo hice por maldad pura, o eso me dije, sino por rabia, por el dolor de sentirme usado. Los rumores volaron como cuervos, el catalán está casado en secreto, es un farsante queer. Julián se derrumbó. Dejó de dar clases, se encerró en su piso, y yo, cobarde como era, lo vigilaba desde lejos, consumido por la culpa. Una semana después, me llegó una carta. Manuscrita, con su letra angulosa. Mario, si el odio fue nuestro principio, que el perdón sea nuestro fin. Pero primero, la verdad, Laura no es solo un acuerdo. La amo, o la amé. ¿Y a ti? Te temo más. El papel se me cayó de las manos. Era una traición doble, no solo el matrimonio, sino la confesión de que su corazón estaba dividido. Corrí a su piso, aporreando la puerta bajo la lluvia que no cesaba. Cuando abrió, demacrado, con ojeras como moretones, lo abracé. Idiota, sollocé. Nos estamos matando. Hicimos el amor allí, en el suelo del salón, con la furia de quien sabe que el tiempo se acaba. Pero al amanecer, encontré el billete de tren a Barcelona en su chaqueta. Se iba a casar. Por honor, por familia, por todo lo que el ser humano sacrifica en nombre del deber. Huí de Tarragona esa misma mañana, volviendo a Sevilla por un impulso masoquista. La ciudad de mis raíces me recibió con abrazos de mi madre y reproches de mi padre. ¿Qué haces aquí, hijo? No tenías una vida. Pero no tenía nada. Los meses siguientes fueron un abismo, depresión que me hundía en bares de Triana, donde el flamenco lloraba por amores imposibles, y noches en que soñaba con sus ojos verdes ahogados en el mar. Escribí cartas que no envié, borré su número 1000 veces, pero el vacío era él. Y entonces, el giro, una llamada de un amigo común en Madrid. Julián se ha separado. Escándalo en la familia. El viñedo se perdió anyway. Regresé a Tarragona en primavera, con el corazón en carne viva. La ciudad había florecido, jacarandas violetas en la Rambla, veleros danzando en el puerto. Lo encontré en la playa de Arrabasada, el mismo lugar donde todo empezó años atrás. Estaba solo, tirando piedras al agua, su silueta rota contra el horizonte. Lo perdí todo por ti, dijo sin volverse. ¿O por mí? No sé. Me acerqué, el arena crujiendo bajo mis pies. Yo también. ¿Pero y si lo reconstruimos? Sin secretos, sin mentiras. Aquella promesa fue el comienzo del verdadero calvario. Porque Julián no era solo un hombre herido, era un torbellino de contradicciones, y yo, su espejo roto. La universidad murmuraba, el escándalo gay de los profes. Sus padres lo desheredaron, Laura lo demandó por fraude emocional, un juicio que salpicó los periódicos locales con titulares sensacionalistas, matrimonio catalán destruido por amor prohibido. Y yo, en medio, lidiaba con mi propia familia, mi padre, el macho alfa de taberna, que al enterarse gritó, «Eres una vergüenza para Sevilla». Colgué el teléfono, pero el eco de su voz me persiguió como un fantasma. Sin embargo, en las noches robadas, en mi apartamento con vistas al anfiteatro iluminado, encontrábamos refugio. Hablábamos de todo, de Lorca, asesinado por ser quien era, de Federica Montseny, la anarquista que desafió al mundo, de cómo España, con su sangre caliente y sus procesiones, aún sangraba por la intolerancia. Julián me enseñó a amar el cava del Priorat, a bailar sardanas con torpeza, a ver en las ruinas romanas no decadencia, sino resiliencia. Y yo le mostré el duende andaluz, la pasión cruda, el cante hondo que arranca el alma. Pero el clímax se avecinaba, envuelto en una traición que no vi venir. Una noche, mientras dormíamos entrelazados, sonó su teléfono. Contestó somnoliento, y oí una voz femenina, Julián, el niño.
Necesita un padre. El mundo se derrumbó. Laura estaba embarazada. De él. Un hijo, fruto de noches que yo ignoraba, un lazo de sangre que nos ataba y separaba al mismo tiempo. Desperté con el sabor de la bilis en la boca, el cuerpo de Julián aún cálido a mi lado, pero su alma ya lejos. ¿Quién era?, pregunté, la voz un hilo quebrado. Él se incorporó, pálido como un mármol romano, y murmuró, Laura. Está embarazada. 4 meses. Las palabras cayeron como piedras en un pozo seco, amplificando el silencio hasta que dolió. Quise gritar, romper algo, la lámpara de diseño catalán que tanto le gustaba, pero en cambio, me vestí en la penumbra y salí al balcón. Tarragona dormía bajo un manto de estrellas indiferentes, el mar susurrando mentiras de eternidad. ¿Cuánto tiempo, Julián? ¿Cuánto me has mentido esta vez? Él se acercó, intentando tocarme, pero lo esquivé como a una plaga. No es lo que piensas. Después de ti, en Madrid. Fue un error. Una noche de debilidad, cuando creí que todo estaba perdido. Pero el niño. Es inocente. Inocente. Esa palabra me enfureció más que la traición. ¿Y yo? ¿Soy el error que se borra con un hijo legítimo? Vete al infierno, catalán. Vuelve con tu viñedo y tu familia perfecta. Lo empujé, y él tropezó contra la barandilla, sus ojos llenos de lágrimas que no merecía derramar. Salió esa noche, dejando solo el eco de la puerta y un vacío que se tragó mi cordura. Los días siguientes fueron un purgatorio personal. En la universidad, fingía normalidad, clases sobre García Lorca y su verde que te quiero verde, ironía cruel que me hacía tartamudear ante los alumnos. Julián había pedido una excedencia, y los rumores bullían como el mercado de abastos, se va a ser padre, el amor gay fue un capricho. Yo bebía solo en el bar rock, un tugurio de marineros donde el vino tinto sabía a venganza, y escribía en un cuaderno furioso, poemas de odio reciclado, versos que sangraban como tu semilla en otro vientre, mi corazón en la arena. Mi terapeuta, una sevillana expatriada que olía a azahar, me diagnosticó depresión reactiva con toques de trauma no resuelto. Mario, el amor no es una batalla. Deja de pelear solo. Pero pelear era lo único que sabía. Confronté a Laura en un café de la parte alta, subiendo las escaleras empinadas como si escalara mi propia culpa. Ella era hermosa, de esas bellezas catalanas etéreas, cabello rubio recogido en un moño desordenado, ojos azules que no juzgaban. No quiero drama, Mario, dijo, sorbiendo un cortado. Julián me lo contó todo. El niño es mío, pero él. Él te ama a ti. Siempre lo ha hecho. Sus palabras fueron un veneno dulce. Me contó de su acuerdo roto, de cómo Julián la había dejado por mí, de la presión familiar que la había empujado a la inseminación artificial, no, una noche de pasión residual. Es un buen hombre, pero está roto. Como tú. Salí de allí con el alma en jirones, odiándola por su compasión, odiándome por envidiar su barriga que crecía con vida. El calvario se intensificó cuando los padres de Julián irrumpieron en la ciudad. Vinieron de Reus, en un Mercedes reluciente que contrastaba con las calles humildes de Tarragona, exigiendo una reunión en el restaurante El Llagut, famoso por sus calcots asados. Yo no fui invitado, pero me colé por la puerta trasera, escuchando desde la cocina entre ollas humeantes. Eres una deshonra, bramó el padre, un hombretón con manos de viticultor. Un maricón que arruina el nombre familiar. El niño será legítimo, o te desheredo del todo. Julián, voz firme por primera vez, padre, el amor no se negocia como un barril de vino. Mario es mi vida. Silencio, roto solo por el crepitar de la parrilla. Luego, un portazo. Salí huyendo, lágrimas mezcladas con humo, y lo esperé en la playa. Llegó al alba, con el rostro magullado, no físicamente, pero el alma sí. Se acabó. Renuncio al viñedo. Al niño. Lo criaré con Laura, pero como amigo, no como esposo. Aquella confesión fue el primer paso hacia la redención, pero el daño estaba hecho. Mi propia familia me llamó entonces, mi madre, llorando, hijo, tu padre está enfermo. Ven a casa. Era un infarto, y en el hospital de Sevilla, entre tubos y pitidos, mi padre me miró con ojos nublados. Sé lo tuyo, Mario.
Con el catalán. No lo entiendo, pero... Eres mi sangre. Aquellas palabras, susurradas en andaluz puro, me rompieron. El macho alfa había cedido, y en su vulnerabilidad, vi el perdón que necesitaba dar. Regresé a Tarragona cambiado, pero el clímax nos acechaba como una ola traicionera. Una noche de tormenta, el levante azotando las murallas como un amante furioso, recibí un paquete anónimo, fotos nuestras, besándonos en la cala, tomadas con teleobjetivo. Adjunto, una nota, el escándalo termina si Julián se casa. O el niño nace bastardo. Era de los padres de él, o de algún pariente rencoroso, un chantaje medieval en plena era digital. Julián lo vio y se derrumbó. No puedo, Mario. No les daré la victoria. Pero yo, harto de huir, tomé la decisión más difícil, confrontarlos. La reunión fue en el viñedo familiar, en las colinas del Priorat, donde las vides desnudas testificaban la ruina. Llegamos en mi viejo Seat, el viento trayendo aromas de tierra fértil y resentimiento. El padre nos esperaba en la bodega, rodeado de barricas que olían a vino agrio. Fuera de mi casa, sodomitas, rugió. Julián se plantó. No, padre. Esta es también mi historia. Le mostré las fotos, mi voz un trueno, usar el amor como arma es cobardía. España ha sangrado por menos, por inquisiciones, por guerras civiles. ¿Quieres ser el verdugo de tu hijo? La madre, una mujer menuda con ojos de viuda prematura, intervino, hijos míos. El miedo nos ciega. Pero un nieto. Julián la abrazó, y en ese abrazo, vi la grieta, el niño será amado, madre. Por todos. El enfrentamiento duró horas, un drama griego bajo la lluvia torrencial que convertía el suelo en lodo. Gritos, lágrimas, confesiones, el padre admitió su propio secreto, un amor juvenil por un compañero de milicias en los 70, enterrado por la dictadura. Temía repetirlo en ti. Aquel momento fue el cao trao, no una pelea física, sino un desgarro emocional que nos dejó exhaustos, humanos. Salimos de allí con una tregua frágil, el viñedo se vendería, el niño nacería en paz, y nosotros. Nosotros tendríamos que ganarnos el derecho a existir. Pero la traición final vino de donde menos lo esperaba, de mí mismo. En la euforia de la victoria, le propuse a Julián huir a Sevilla, empezar de cero. Él dudó, ¿y el niño? Discutimos, palabras como navajas, egoísta. Siempre pones la familia primero. Él replicó, y tú huyes del compromiso. Aquella noche, solo en el coche rumbo al puerto, consideré lo impensable, dejarlo, por su bien, por el del niño. Era el sacrificio romántico, el duende trágico que tanto amamos en España. Pero al amanecer, con el sol tiñendo el mar de oro, volví. Porque el amor verdadero no es posesión, es elección diaria, dolorosa. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como las vides que brotan tras la filoxera. Julián y yo nos mudamos a un piso compartido en el Eixample, un laberinto de balcones floridos y vecinos chismosos que pronto supieron lo nuestro y lo celebraron con platos de escudella casera. Laura dio a luz en mayo, un niño llamado Pau, Paz, en catalán, y en el hospital de Bellvitge, con el aroma a desinfectante y jazmín del pasillo, lo sostuvimos juntos, Julián con lágrimas, yo con un nudo en la garganta que era ternura pura. Somos una familia rara, murmuró él, y yo asentí, besando su frente. No era perfecto, las visitas al viñedo eran tensas, mi padre aún balbuceaba en las llamadas, pero era nuestro. La universidad nos reintegró con cautela, seminarios conjuntos sobre literatura LGTB en el exilio español, donde contábamos nuestra historia velada en metáforas de Lorca y Cernuda. Los alumnos, una marea de jóvenes con banderas arcoíris en las mochilas, nos miraban con ojos brillantes, y en sus preguntas, ¿cómo se sobrevive al odio interno? Veíamos nuestro reflejo. Julián publicó un poemario, Vides Queer, que ganó un premio en la Feria del Libro de Tarragona, y yo lo traduje al andaluz poético, un híbrido que escandalizó a los puristas pero enamoró a los lectores. Sin embargo, la humanidad del final no borra las cicatrices. Una noche de verano, en la playa de Arrabassada, esa escena grabada en mi alma, con el sol hundiéndose como una promesa, le confesé mi peor traición, el email anónimo de años atrás. Fui yo, Julián. El que inició los rumores en Madrid. Él se quedó quieto, la arena moldeándose a sus pies, y por un instante temí que todo se rompiera de nuevo. Pero en lugar de ira,
vino el perdón, y yo te traicioné con Laura. ¿Somos humanos, Mario? Rotos, pero enteros juntos. Nos besamos allí, con el mar como testigo, y en ese beso sentí el peso de España, su pasión católica, su rebeldía anarquista, su capacidad para amar pese al dolor. Hoy, diciembre de 2025, Pau gatea en el salón mientras preparamos la cena, paella valenciana con un toque catalán, porque las fusiones son nuestra especialidad. Julián me mira desde la cocina, con esa sonrisa torcida que una vez odié, y dice, «Cásate conmigo, andaluz». No es una pregunta, es una declaración. La boda será en el anfiteatro, bajo las estrellas romanas, con amigos de Madrid y Sevilla, padres reconciliados y un niño que no entiende pero aplaude. No es un final de cuento, habrá discusiones por el dinero, celos por las ex, noches en que el pasado susurra dudas, pero es humanamente perfecto, un amor ganado a pulso, forjado en el fuego del Mediterráneo. Lo odié toda la universidad, sí. Pero en España, en esta Tarragona de ruinas y renacimientos, descubrí que el odio era el velo sobre el amor más profundo. Y si el destino es un sádico, al menos baila sardanas con nosotros ahora.